namdang zol buk in lian le ro pui bik a khomi puiten an phak tok le tlin to ka uluk le rin om taka an sak thin khothar an kai don po a kut an thlak ma sakna ni thin zol buk hian a hun laia mizo tlangwal teril ro le thinlung alu alen te lul nen hian ziak tuma sa te khan a chanchin an ziak tam vak lova eng tiklaya tanga ching tan nge kan ni ti phei chu an soi thui lo hle a soi chhun te po in triau thlang lama kan chin tan ni in an ringa puzat luang a soi dan chuan lallula zopuya alalaya thlan ron poi arot te kha chuan zolbuk hi an nei to ni nge in alanga a chan chu pukolapa lian lula chuan zopuya lalnamin pek lo chuan tlangwal kang thel tur te chu an ria khom na nga ya kamutir fekang a hanti dana hian an ria khom na hi zolbuk ani arin oma chuwangin selesi khuwa hi zolbuk omchanna ani arin om atia engpo ni se tona kan riat ang zolbuk hi chu changkan deuh hnuwa an nei ani arin oma in shan samewa in rel bol na fel tak na ya anti ma po hian pun thai mai dura tlangwal ho ria khom na hi chu arei viau to emni ang o ti in a chui don thaya a chan chu kan tlang mi pui khochak lama tanga chuk thlave ho tibeto barman chung ko ami te hian zolbuk hi an lo nei ve furmaya zolbuk ang tak an nei lo na kho a po in lian dewa an ria khom thina chuwangin rigrumatan talpo an lo ria khom to thin ani ang ti arin thei khasi le jaintia namte hi tibeto barman chung ko mi an ni velova anni hi chu ostrich chung kolam ni arin an nia kan chwa na lam a inang lo boka anni hi chuan zolbuk an nei kan shevelova meitele namthen khat te hian zolbuk an nei vele nei velo ka she thei chi alova heng assamese te garo te karbi anglong te le naga nam sang sang te hi chuan zolbuk an nei ve hloma chung an zolbuk ming te chu assamese morung garo nokpanthi karbi resomar luthanaga champ aonaga arichu arizu semanaga dekhachang tangkhol naga longshim angami naga kechuki zemi naga hangsyoki memi naga ikuichi naga nam tam tak chuan morung antive mai bok garo ho zolbuk ming nokpanthi hi tlangwal ho in ti na ni a kan zolbuk hi a ming omzia chuidon dan sang sang a om thaya zol zong ho buk tlangwal ho in ti na po ani ve thei thawang chu sema nam ho zolbuk dekhachang hi ashana sak ani velova anlal in kha sei takin an sa a alu tran tirna lam aral matong kha an pingdanga chuta chuan tlangwal ho an ria khom maya chu mun bik chu lal in tia soivek lovin a ming shan dekhachang an wa mai ani zemina ga ho hangsio ki hi kanzol buk ang deuh ania ma se khote dewa chuan ashan sema ho ang hian an lal ina an ria khom ve mai bok naga nam then khat heng ao angami simale tangkhol te hian manlai chuan meiche zolbuk an nei thina ma se mi pa angin an lualum velova zoi zoin an ti top ta ni in an soya meiche zolbuk nei te po hian ashana in sa chuan an nei me ulova mun then khata chuan an lal in kha an zom seya chuta chuan nula ho an ria khom thin a khochen khata chuan nula zong zong mun khata ria khom lovin an ma ani chibing te te kha an ria khowa an nam theu zinga pakho sa thei deuh in nei lian dewa an ria khom mai bok zemina ga hole memina ga ho chuan meiche zolbuk mingpo an nei sanga zemi ho chuan lio sio ki an tia ama ero chu mepa angin zolbuk in shan an nei lova lio sio ki mi le sa te ina a in chokin an riak lor thina an ria tum apiangin kha in kha lio sio ki ani mai an zolbuk pahni hangsio ki le
liasir ki mi le sa te chu kianga ti in ko na ming shan an nei zemina ga ho chuan an mei chi zol buk chu ilaichi an ti mizo te chuan zol buk chu tlangwal rol om khom na ania wangin mei chelu thiang lo tluka kan ngaya lu don po ni se fen phel feng chunga bo bel bo liam kha arem cheu lova mumanga mei chia te zol buk an lut an mu ri ngot po in an ngai a thalova kha nula kha athidon emo ara le sahuai ten zol buk tlangwal an tlom don emo tura an ngaya anin ral rin pha le thin zol buk nei ve ho namdang po hian mi pa zol buka mei chelu chu thiang lova an ngai ve vek mai naga nam chen khat mei chelu phal ve chu an om ni in an soi garu ho zinga chuan eng emo ni poimo bi ka chuan nula ten zol buka an bial pa te chole e tur tui hnai an pe thianga ma se akong ka puilama an lut thiang chuang lova ahnung lama kongka atang chawin an lut thianga chuta bok chuan ngoi rengin an chuak le turani heti lai hian mei che zol buk nei nam ho chuan tlangwal te chu nula te zol buka an len an phal thung ama ero chu a hu hovin an rim ber thin mipa nupui nei to reng reng chu mei che zol buka an lu an rem ti baulo an zol buka chuan zai te lam te le kut them thiam na lam chi sang sang an zir ve thin mizo zol buka pa ho an leng khoma thiam nang ta pa a anin pol hima chai le lam te zirtir pa a manlai thon thu le mi huai sen chanchin an shil thin ang khan mun tam taka chuan an zol buk chu mi patan chuan an ti zalena in pol ho na mun bera an mang ve hloma ama ero chu karbi ho chuan zol buk mi le sa ni ve lo chu patling po ni se risumaralu an rem ti lo tlat thung zo khwa a chuan pasal thatwal mai asiate kan ti lain gar ho chuan zol buk chung khan chuka sailu le sasang sang lu te savatha le changte khuang le dar te an khai thlo thin zol buk changkai na le apoimo na te chu a in angtlang puya zol buk in rel bol dan le thu nei na anei dan ero a in chen lo thlo a mi khwal te ria tir nan po an lo mang ve deuh vek mai gar ho phei chuan mi khwal mi pa ni ve si ma ni thlen ina ria chu thiang lo ang dewa an ngai hial wal upa kan nei ang dewa nei an om ve lain zol buk thu nei tu tur a thlana in thlang po an oma lalin arwat an om bok mizo zinga chuan tlei rol puan tho khai thei an ni atangin zol buk an kai thin zemina ga ho chuan mi pa fa alo pian vele tun laya beginner department ten naw hual anti ang deuh hian naw te nu le pa hne na alen huna zol buk mi le sa ni turin an va hual lok thin kumriat emo kumkwa emo an tlin atangin hangsio ki a an riak chana gar ho po in kumriat an ni vel atangin zol buk an kai tira karbi ho chuan kumsom vel an ni atangin zol buka an ria tan tir ve thung mizo zinga chuan mi pale meichia kanin lom hova mi patha chakin meiche tha tlem jok te an loma meiche tha chak lo jok te po lom du lo chu tha ui an tia an musit thin naga ho zinga chuan zol buk tlangwal ho kha an lova anin fe chok kwal ve a an tam deuh chuan ho sang sanga anin siam ve mai ani ome mizo te chuan nupui nei tak awanga zol buk chin san mai chu padol thlaka an ngaya then khat phei chu fa an nei du thlangin zol buka an la in thol ve fo zol buk nei ve ho namdang zinga ero chuan nupui an nei ni atangin zol buk mi le sa an ni na kha atop chup chil ve ngal thin ama ero chu naga nam then khat chuan an zol buk mi le sa zinga mi in nupui an nei don chuan an in tur an sak sak diama anin nei ma zana thla na hlim om tak an buat saya in nei nia po roi tu fa an changa apa ina nupui chu anei ve nge ya in nei zo a zol buk tlangwal hoin an puala in thar an saka chuan an shwailut ngal thin heng tlang mi ho zinga in ro pui tak khotlang nun phung siam tu le ti ro pui tu zol buk hi
sa khothar le khovel mason na thang zel chuan zoi in adip rala changkan na in ashinga changkan na vekin alem zo le ta ani mana in ro pui takha awap chau mu tur om ta a mana khotlang uap lum tu kha tuna chuan apian mangle landan te thang thar te mit thla thei tura alem dina vonnun atul ta zoka mana thukal lam le holam donna berkha thon thu mai an chang ta hlomani